Što se tiče pitanja koje nam najčešće srednjoškolci postavljaju prilikom upisa su vezano za prijemni ispit, koliko im je vremena potrebno da ga spreme, da li je težak i koliko dugo se čekaju rezultati. Što se tiče našeg fakulteta, dosta prednosti ima što se tiče same medicine, ali i stomatologije, pošto imamo i stomatologiju na našem fakultetu. Pre svega možete da spojite ljubav prema vojsci, prema otadžbini i prema medicini. Sa druge strane, nama su naši lekari dostupni 24 sata, kao i čitava naša bolnica. U radu smo sa pacijentima svakodnevno i na kraju imamo siguran posao, staž. Moje dosadašnje iskustvo je jako pozitivno, 6 godina, možda i najljepše 6 godina do sada, zaista je pozitivno i lepo i stvarno preporučujem svima koji vole medicinu, ujedno vole i našu vojsku da nam se pridruže na fakultetu.